kagikuan. Uray no sawe manapod lumadyak to pay lapatse kaamok nga mga ka. Uray no ikari amin na bitbitwe. Uray no ikari ay magsingsing ka. Asa no namin manangayaten ka kenawag daken ka kay do'y di kalsada. Pinakmainaw ka na kita nasamsamit na sarasarot na kadyak kaya dagduken ka kadyak duken ka ang dulwa. Pinakmainaw ka na kita nasamsamit na sarasarot na kadyak kaya dagduken ka udod na. The